E momentonan aki nos ta na aeropuerto pa motibo cu tin un malcontento entre e, den e caso aki bo ta mira un malcontento cu presente den e duaneronan y tambe miembronan di migracion. Tin un situacion cu a presenta y cu nan ta buscando atencion p'e. Nos ta memey di e sindicatonan cu ta representa tanto imigracion como duana. Nos a cuminsa cu señor Edward Maduro cu ta e presidente di SADA. Kico ta e preocupacion cu tin y bo sta pafo? Si, Speed. Manera bo ta wak aki nan, duana ta afo y tambe imigracion. E parti principal ta e parti cu nos bin ta señala, locual a sucede anteayer cu un colega di nos cu a wordo agredi y a purba atrakele subiendo warda 12 or di anochi. Esaki a sucede na e parking space cu AAA a designa pa nos pa na yama na directie luchtvaart y esaki ta locual nos a bin ta señala y nos a premira esaki lo por pasa. Nos a bin ta señala esaki na tanto leiding y minister Bermudez y Eman pa cu esaki pa nos esaki ta un punto di preocupacion hopi grandi pasobra bo ta pone autoridad e funcionario di autoridad na Aruba bay para te pa bou na Yanana unda no tin un clase di seguridad pa nan persona cu ta bin haci nan trabou durante dia y tambe durante nochi, pasobra manera bo sa, duana y imigracion ta traha 24/7 y kinan ta camina cu nos bin ta señala cu pa nos esaki no ta mustra sigur pa nos trahadornan. Nos a bin ta señala esaki na varios ocasion. Nos a pidi gobierno pa interveni, mirando cu nan ta accionista mayoritario di AAA, pa asina duna nos un spot mas cerca di airport, unda cu e por ta mas pa e parti di prevencion. Pasobra, manera mi a bisa caba, e por sucede cu tur hende, unda cu ta, na bo cas, riba caya, unda cu ta, pero ora bo ta bin trabou, pa bo bin cumpli cu bo 8 ora pa sirbi pais Aruba, pa combati criminalidad, ilegalidad cu ta trata di drenta di otro parti di pais na airport. Anto mi ta kere airport conhuntamente cu gobierno mester mustra mas balor pa trahadornan akinan y pa provide un lugar mas secure y mas sigur pa ora nan bin haci nan trabou. Dus esaki ta locual a pone cu e awa pasa hariña, unda coleganan a bisa cu nan no ta bay acepta cu solamente poniendo un security extra pa algun ora durante e wachtwisseling anochi, esaki lo trece un parti di seguridad pa nan. Pasobra si dos, tres hende bin pa atraca un cualkier hende cu ta riba e parking space nana, nan ta atraca e persona y e security, pasobra security no por haci nada. Ta just wak e por sinta wak y no por haci nada otro. Danki. Esaki ta pues SADA. Nos tin hunto cu nos sindicato TOPA, René Barnabela, tambe conta nos pasobra nan a join cu imigracion e sosten, durante sosten na SADA e duaneronan. Conta nos un tiki ariba boso sosten. Bon, mi ta kere e colega di duana a caba di trece tur e puntonan caba adilanti, di locual sindicato TOPA ta confirma di locual a wordo trece dilanti. Ta pesey e miembronan di sindicato TOPA ta akifonan. Y ta pesey nos ta bisa tambe ta mirando cu bo tin un lugar para auto cu completamente habri, no tin ningun sorto di proteccion pa e personal di inmigracion y tambe duana, y ta pesey nos disgusto despues cu un miembro di duana wordo atraca aki nanan, nos a considera esaki inaceptabel y ta pesey nos ta bisa ay mainta awa pasa hariña y ta pesey nos ta aki fonan te ora cu tin un solucion. Nos tin cu corda cu Aruba su unico pilar na e momento aki ta turismo. Anto si vandalismo ta yegando cerca di aeropuerto kinan, nos no sa kico ta e siguiente pasonan, mirando cu hopi biaha e coleganan ta subi warda 4:45 di madruga y nan so ta den parking lot, cu a consecuencia nos no sa kico ta e desenlace den e caso aki te ora cu e pasa, anto ora cu nos tin cu dempel e post. Nos ta protesta na e momento aki y nos ta exclui cu esaki por sigui extende den e proximo oranan en todo caso. Danki. Esey ta palabranan di René Bernabela, cu ta presidente di TOP. Asina bo tin un bisa mas o menos kico ta e preocupacion cu ta reina tanto na migracion como na duana aki na aeropuerto. Camarógrafo Cornel Joan, Nalo Speed Andrade pa Telenoticia.